Thema dramor sgyn ni'n y gegin eto heddiw yma. Geth, ti'n mynd i wneud brecwast i ni, wyt? Do, brecwast chydig bach yn hwyr i ni brecwast hwnna. Wel, mae'r rhain newydd godi, wrach. Yn union, mae hwn y brecwast os ydych chi'n newydd godi. Hwn ydy'r brecwast i gael. Mae'n brecwast diog, a mae'n brecwast eitha spicy. Spicy? Ydy, ti'n licio bwyd spicy, dweud? Do, ond dwi'n gwybod sy'n cael ei brecwast, chwe. Ond mae o'n gweithio. Huevos, Rancheros ydy o. Huevos di wya. Fancy. A Rancheros ydy ffarm, Ti'n gofyn i'n dda, de? Reit, beth da ni'n gwneud i cychwyn a ffrio chydig o veg. Mae gen ni shibuns yma, de? Neu i ni nionyn spring. Nionyn naid. A mae gen ni pepur coch, chilis gwyrdd a coch, a chorizo. Dwi wedi defnyddio chorizo cyfa, sausage cyfa, a'i dorio am fan, dim yr un sydd wedi sleisio. A wedi gyfri chydig o oregano. Y ffa yma, y kidney beans yma. Mae hyn yn dda i chdi hyn. Ti'n mynd cyn agos? Dwi'n fan, de. Na, a wedyn tomatos tin, a wya, a caws. A ddoni at hwn wedyn. Reit, da ni'n mynd i gychwyn drwy ffrio pethau reit sydyn. Dwi wedi torri pethau'n fach mwyn i nhw ffrio yr un amser ac yn sydyn iawn. Os ydy rhywun ddim eisiau bod yn potsian yn y bore yna, agos. Be dwi'n mynd i wneud i ffrio'n nionod ma'n sydyn iawn. A wedyn, dwi'n mynd i adio bob peth, jyst adio fo'n slo, chydig o pupur coch ma. Mae'n reit uchel gyda fi'r sosban. Ti'n gallu aroglu hwnna'n syth? Fendigedig dydy. Ryw binsiad fel o chilis. Mae chilis fresh di hyn, dim chilis sych. A maen nhw'n chilis. Dyn nhw'n nadwy o boeth, ond tynnwch a hada ar stwff sydd ti mewn allan os da chi isio iddo fo fod yn blas yn hytrach na gwres. Fy'n o dipyn bach o gic yn o lle, fi. Fy'n o dipyn bach o gic. A dyna di pwrpas. Mae lot o bobl yn cael hwn i frecwast yn Sbaen, illa yn Mecsico, a stwff felly. Ond dwi'n meddwl bod o'n gret. Os ti'n deffro di blino yn y bora, de. Di blino am bod chdi wedi bod allan noson cynt. Mae o'n syniad da i gael hwn, ers mae yna lot o bethau da, mae yna liwiau da. Felly mae'n iach i chdi. Oregano di hwn. Nes ti'n eisiau hwn os ydw mae hwn, blas pizza dwi'n meddwl yno. Blas pizza neu goed andolig. Dim ond ni'n byta goed dolig. Dwi'n dweud rhyw lwyad a hanner o hwnna mewn. A jyst gadw fo fynd fel e. Be da ni eisiau gwneud ydy troi hwn wan, a neud siŵr bod nhw gyd yn dod at ei gilydd. Mae fyny chi faint ydych chi'n coginio hwn. Os ydych chi eisiau fo'n crunchy, chydig bach amser, ond os ydych chi eisiau fo fwy o ryw... bod y stwnsh a bod y peppers yn torri lawr, coginio chi am fwy amser. Dwi wedi adio wan. Y chorizo yma, wedyn mae'r chorizo yma llawn oil da. Lle ti'n gallu brynu hwnna wedyn? Unrhyw ar farchnad. Wyt? Ond mae'n ei gael dramor yn amlwg. Ond na, ti'n gallu gael o. Smi yn prynu y sausage cyfa, smi yn prynu'r stwff sliced, achos mae di... Ti'n mynd cael yr olew. Mae'n blas dar hwn wedyn. Ie, dyna ti eisiau allan hwnna fod i'r olew. Da ni wedi rhoi hwnna ti gilydd wan. Da ni'n mynd i adio hein. Ti'n mynd i gynnig. Ti eisiau mynd byd rhaid o fewn? Na, rhod un o fewn. Fel ni'n deud? Pan dwi'n trio neud o, na i ddim rhaid o le. Yw lon llaw. Mae nhw'n rhywbeth pwysig yno fo lle, neu? Jyst bod nhw'n rhaid fwy o. Nhw'n rhaid chydig o bodi i ddod e. Da, de. Tomatos, tin, syml. Mewn â nhw. A droio. Tin cyfa fanna, ie? Tin cyfa. Os da chi'n gweld hwn dipyn yn sych, de, llenwch y tin efo dŵr. A drogwch hwnnw mewn handi. Ers mae'n fesur reit da i gael. Dwi'n rhaid hynna fanna. Reit, mae hwn wan yn bron yn barod i fynd i'r lle nesa. Wedyn beth ni'n gwneud, jyst neud siŵr bod y shibuns mae'n gyd wedi... Dwi'n cael gael shibuns fydde, yn gred. Ti'n joio shibuns, dwi'n gyd? Deud shibuns i mi. Shibuns. Reit, beth ni'n gwneud wan, di rhoi wya mewn efo. Reit, beth sgen i yma di 3 wy. Tair, 3 wy. A mae hein yn wya fresh. Pan fo'n ar o hân gyn ti? Wel, dwi wedi rhaid nhw ar o hân, os da ni'n gorfod potsian yn agor o wy, a mae yna dipyn bach o rwy. Os mae unwaith mae'r rwy dim wedi fewn i hwnna, de, mae'n boeth, wydwch chi'n tynnu'r rwy allan. Wedyn, os da chi'n gael o fewn i hwn, wydwch chi gael y rwy allan cyn rhaid o fewn i hwnna, wydwch. Dwi dda, sti. Da, ti'n gyd? Tudor? Mewn o fo. Dwi'n edrych ymlaen i weld hyn. Oce. Mewn o fo. A be dwi'n neud i ddyn rhyw dwll bach fel efo'r llwy bren. A mewn o fo. Wedyn mae hwn wedyn yn mynd ar res gwyddol, ond dim yn berwi neu mae rwya'n torri, a da ni'n rhoi ciad bach anna fo, wedyn dwi'n rhoi o fyma. Ti'n gallu rhoi hwnna fyna, chdi. A dwi'n rhoi ciad bach anna fo. Wan. Yn fyma, dwi'n wneud tortillas bach, a mae'r tortillas yma yn cael ei wneud allan hyn. Alli di ddangos hwnna'r camera i mi? Dal o fyny. Da, ti. Tortilla bach, da chi'n defnyddio hein, byddwch chi'n cael bwyd Mecsicanaidd, a rapio'r bwyd i fyny. A so felly, a wedyn, dwi'n wedi wneud, dwi'n wedi dorri hwn i wneud creision bach fel hyn, a mae'n syml. Ti'n rhoi dipyn o oil fewn o fanna, fyd, do? Dipyn go leo o oil fan oes, achos masio fo ffrio, ond beth da ni'n wedi wneud, dwi'n wedi rhoi nhw ar yr papur gegin yma, a wedyn mae hwn yn mynd i
dynnu'r oil allan. Okay. Reit, mae eisiau oil reitha poeth. Ti'n licio bwyd o dramor, dweud, Geth? Dwi si mod. Dwi wedi teithio lot. Dwi wedi bod yn Rosgoch, dwi wedi bod yn Amlwch, dwi wedi bod yn Fangor. Na, dwi wedi bod yn Marrakesh, dwi wedi bod draw yn Gogledd America, dwi wedi bod yn byw yn Sbaen am gyfnod, felly mae bwyd dramor yn flas i mi. Os dwi'n gweld o, mae yna lot o gynwysion da, de. Ie. A dyna sy'n bwysig. Mae o'n cadw anod yna chdi. Ond mae Coginio wlad yma yn fendigedig, nes i wneud shepherd's pie dyn nhw'n blaen, a nes i ddefnyddio cynwysion da. Chdi reid yn o hynny, ni tro nesaf. Nawni. Mae hein yn mynd i mewn yn syml. Ffordd i brofis di'n barod, di jyst rhoi ben o'i mewn fel la. Ac wedyn, gyda weld mae'n barod, wneud o sislo. A wedyn tra mae'n sislo, a ni rei rhyw ddau fyma. Wedyn fydwch chi gwneud hein o flaen llaw. Ti'n gwybod o'n sislo? Ti'n gallu ffrio bara fyd, wrach bos e? Oes na chdi'n gallu ffrio bara, ond dwi'n gwybod bara di mewn signo lot o'r oil, de. Ie. Wedyn mae hein yn gwneud mewn dim amser. Felly troi nhw, fel Sbio ti'n gweld sy'n mewn... Hwn yn declyn gwael, dydi. Sbio arno fo, dwi'n gallu neud o. O, na chdi. A ti'n gweld? Brownio neis. Fel ti'n gweld, eiliadau mewn gymryd. Iawn, a dwi'n wedi dynnu hwnna allan. A fel maen nhw'n oeri, maen nhw yn mynd yn galad. A wedyn ti'n gallu byta nhw fel creision. Reit, yn fyma, mae fo yr un nes i o blaen. Am bod fi'n... A hwn ydy'r Huevos Rancheros yma. Ti'n gweld y rwya yma? Wedyn beth sy'n dda di, mae'r rwya yma wedi setio. Fyny chi faint ar eisiau rwya setio. Os ydych chi eisiau nhw fynd yn galad, wel mwy amser de. Ond mae o'n neis, byddwch chi'n torri'r melynwy yna. A wedyn ydych chi'n cael yr melynwy. Wrth di ddilo fans, mae hwn yn boeth. Da ni wedi rhoi hwn, dwi'n wedi adro hwnna am bob y boeth. A wedyn beth na i wedi wneud ydy rhoi hwn fel un. Na i jyst rhoi hwn i ffwr. A pawb helpu hun wedyn? Pawb helpu hun. Wedyn ydych chi eisiau chydig bach mwy o gaws. Dwi'n mynd i rhoi chydig bach o coriander yma na fo. Fel la. Chydig bach o halan. Chydig bach o bit pyr. Fe bynnag leciwch chi. A dyna fo, Huevos Rancheros wedi wneud. Mae hwnna'n barod i fyta. Pawb yn dan ni. O, mae'n edrych yn gret. Ych Geth.